Qimmit 26 qimmit nappaataanik nappaatillit tavattullu 25 sapaatip akunnerani kingullermi pingasunngornermiit arfininngorneq sapaallu ilanngullugu toqunneqartariaqarsimasut uumasut nakorsaata Sanne Eline Wienerbergip ataasinngormat oqaatigaa. Taamatut pisoqarnera qimmillit qanoq ilinniarfigisimaneraat aperineqarami ima oqarpoq. Jeg håber i hvert fald, at de har fået opfrisket deres hukommelse på, hvor alvorligt hundesygen er. Den er uden nogen som helst form for noget. Den slår ihjel. Neriuppunga qimmillit eqqaaseqqinneqarsimassasut qimmit nappaataat qanoq ilungersunartigisoq. Tassami ataasiinnagamik kinguneqartarpoq, tassalu toqutsisarpoq. Uumasut nakorsaat paatsuugassaanngitsumik oqarpoq. Kapuutit uani eqqartorneqartut tassaapput. Vi snakker om en vaccine, som hundeejerne selv skal købe. Og jeg har dem faktisk her i lommen, så vi lige kan se, hvad det er. Uani pineqarput qimmillit namminneq pisiassaat aamma kapitissimanissamut inatsisitigut piumasaqaatitallit aajuku kaasarfimmioraakka suut pineqarnersut takusinnaaniassagatsigik. Mod rabies. Una inatsisitigut piumasaqaataavoq perloornermut kapuut. Taanna pineqarsinnaavoq sullissivinnut saaffiginnikkaanni qimmit kapitikkumallugit. Peqatigitillugu uppernarsaammik qimmip ujamissaanik tunniussoqartarpoq. Uani pisarput qimmillit pisiassaraa. Allat uku marluk aappaa Silviusamik aappaalu tungujortumik matusat taakku imminnut akuneqartussat. Taakku qimmiaqqanik kapuutigineqassasut piareertussanullu ukiorpassuarni innersuussutigisarsimavagut. Aallaqqaataaniit napparsimalinnginnissaat anguneqarniassammat. Taava aamma perloornermut kapuut una aappalaartoq inatsisitigut piumasaqaataasoq aamma qimmit nappaataannut illersuutaasoq kisianni taanna naammanngilaq. Uku pisakka qimmiaqqanut piareertussanullu atugassaapput. Taamaaliunngikkaanni qulakkeerinnissinnaanngillat. Isumaqarpungalu tamanna paatsuungatitsisimasoq. Puigorneqartarsimallunilu qimmiaqqat aamma kapitinneqarnissaat. Massakkullu eqqarsaatigaarput erseqqissarniarlugu una tungujortoq peerniarlugu. Kapuut una inatsisitigut piumasaqaataasoq qimmilerisumut tunniunneqartarpoq. Kapuut alla qimmit nappaataannut akiuussulissaq uumasut nakorsaannit pisiarineqarsinnaasoq 80 koruuneqarpoq. Sanne Eline Wienerbergip naggataagut oqaatigaa uumasut nakorsaqarfiata Inatsisartuni ukiamut siunnersuutigereersaraa qimmit nappaataannut kapitissimanissaq pinngitsoorani pisalernissaa. Taavalu akiliisarnissamut tunngasortaa Naalakkersuisut isummerfigiumaarpaat. Tamannalu pitinnagu terniaanerit ingerlanneqarumaarput. Pinngitsoorani kapitissimanissamik aalajangiisoqassappat ajugaasussaq ataasiinnaanerarpaa, tassalu kalaallit qimmiata immikkuullaralluinnartup uumaannarnissaa. Der er jo slet ingen tvivl. Altså, det er jo slædehunden, der får lov at leve. Qimmit pinngitsoorani kapitinneqartalernissaannik isummamik saqqummertoqarnera Ilulissani Qimmiutillit Peqatigiiffianni Qimusseq 71-imi siulittaasup Ville Siegstadip assut iluaraa. Taanna assorujussuaq tapersersorpara qujangalugulu tassa taamaattoqalernissaa, qimminullu illersuutaalluni qimmilinnullu illersuutaanissaa 100 procentinngortussaagami. Una nappaat imaannaanngitsuugami soorunami annguttuulluni uggornartorujussuuvoq imaattoq uani avannamut aallanngitsoorneq angutereerluni. Assorujorujussuaq uggornarpoq pilersaarutilluni tamarmi inereersoq. Siunissami una qimmit nappaanerat tunngavigalugu imaattoq pinaveersaartinnissaa siunissami assorujussuaq takorlooruminarpoq. Pinngitsoorani taamaaliussanngoruni soorunami qimminut, qimmilinnullu. Taavalu inuiaqatigiinnut akikinnerpaajussallugu. Eqqartugarput aallaavigigaanni kikkut ajugaasutut oqaatigineqarsinnaanersut apeqqutigineqarmat Qimusseq 71-ip siulittaasua ima akivoq. Qimmit ajugaasuusariaqassapput uani pinngitsooratik kapititalerunik nappaammut illersorneqalerunik, massakkut illersorneqanngillat nappaammut. qimmit soorlu pisiussutiginagu ilaanni apparsimalersapput nappaat takkuttarami. Taannalu silaannakkulluunniit takkuttarpoq, hundesyge taanna. Qujanartumik qimmeqatigiiaat toqoranngillat massakkut. Qimmeqatigiit iluanni ataasiakkaat toqorarput. Neriuppunga aamma taamaassasoq. Qimmit pitorneqanngitsut tamaasa arfininngormat sapaatiummallu qimminit toqoraasunit toqorarneqalerput. Qimminik toqoraasunit Arctic TV-mut arfininngormat oqaatigineqarpoq Ilulissanni qimmilli ilai assut ulappussimasut qimminik pituttuullutik. Tamanna pillugu Ville Siegstad ima oqarpoq. Tassami paariuaannartussaavaa inuttaasa qimmitik. Taamaattumik toqutsikkusunnginnamik pituttuinerit aamma qujanarpoq. Imaallaat toqoraannarneqaratik pituttorneqarput. Kisianni una ukioq kaajallallugu pitussimanissaaneri aamma inatsisiniippoq. Taamaattumik qimmillit sianigeqqissaartariaqarpaat aamma toqoraanialeraangat aatsaat pituttuisarneq taanna akuerineqarsinnaanngilaq. Tassa kingusinaartoqaritarsinnaavoq taamatut pitussimanissamik aalajangersakkat malinneqanngippat. Ilumut tassa taamaappoq, taamaattumik uanga qimmikka nakkutigeqqissaartarpakka ullut tamaasa. Kajumissaarusuppiuk qimmillit allat qanoq? Ilaanarujorujussuaq tassa kajumissaartariaqarpugut qimmiutillit, tassami qimmillit. Kiisa iserngutilerpugut qimmiutilinnut taajorneqaraangaarmata qimmillit. Tassa qimmillit, qimmit nakkutigisariaqarpaat pinngitsooratik aasaagaluarpat ukiuugaluarpat. Aamma nakkutigisassaapput pinngitsooratik. Qujanaq. Illillu. Tusilartoq Aali Berthe Petersen Ilulissani pisiniarfiit ilaanni ukiorpaalussuit sulisuuvoq. Ittuatap Peter Frederik Olsenip ukiuni qulingiluani sulisoralugu Pisiffimmi aamma Ilulissat Center Markimi sulinermini. Ittuusup Aalipak aalajangersimasumik akisussaaffeqartippaa tamanna ima oqaatigaa. Akisussaaffilerneqarnini nuannarigamiuk ukiorpassuarni Pisiffimmilu Centerimilu suleqatigigaanga. Tusilartumik suleqateqarnermi paaseqatigilluarsinnaaneq qanoq ippa? Paaseqatigiittarpugut aamma tusaasaqalaarsinnaavoq. Tassami sammillugu oqaluullugu paasisaqarsinnaasoq nalunngilara. Aali Berthep aalajangersimasumik akisussaaffeqartinnissaa Peter Frederik Olsenip pingaartippaa. Akisussaaffeqartittarpara. Taassuma akisussaaffigisarpai suut tamarmik piniarneri, allallu makkua imerpalasut pilersuisumik pisartakkagut. Taakkua piniarneri isumagisarivai 100 procentimik nakkutigalugillu. Taamaattumik nuannarisarpaa taamatut akisussaaffeqartinneqarnini aamma immaqa tassuuna suleqatigissallunga assut tassuuna nuannarivaa. Kommunimi sulitinneqartutut aningaasarsiaqarpoq. Taamaakkaluartoq ukiut qulaaluassaani suleqatigiippugut. Kisianni aamma soorunami uagut ajunngitsorsiisittarparput ilaanni, aamma suliai ajunngeqigami. Aamma takullugu maanga iserluni takullugu inussiarnisaartartorujussuuvoq. Pisiniat suleqatigiillu allat qanoq ivaat taamatut suleqateqartoq? Tassa ajorinngilaat aamma nuannarivaat. Maqaasisarpaat takkutinngikkaangat napparsimagaangat sugaagalluunniit maqaasisarpaat taanna malugisarpara. Akisussaaffeqarami, akisussaaffia napparsimagaangat arlaannilluunniit imaattoqaraangat malugineqartarpoq. Qanoq pingaaruteqartigiva taamatut inuit innarluutiliugaluartut taamatut akisussaaffilissallugit, qanoq taakkununnga pingaaruteqartigisoriuk? Tassa pingaarutilerujorujussuusoq maluginikuuara, inuit marluk takunikuuakka akisussaaffiliorlugit taamani imaattorakkit. Tamarmik isumaqarpunga manna tikillugu iluatsittumik akisussaaffittut paarigaat. Ataatsip kisimi ilageqqinnikuugaanga taassuma tungaanut, kisianni aamma allat aallartinnikuuara taamani, aamma nalunngilara ukiorpassuit aamma sulisuusut allamik. Johanne S. Mathiussenip Aali Berthe sivisuumik suleqatigaa aallaqqaammut paatsuungasimalluni oqaatigaa. Aallaqqaammut puittuungalaartaraluarpunga kisianni inuttaa ilikkariartorlugu paasinarsiartorpoq. Massakkut ilassisarnera ilassilluarlugu nuannaartarpoq, suleqatigukkuminarpoq. Assorujuk takkukkaangami suleqatinik ilassiortarpai. Paasisarparput pissusai iliusai tamaasa. Kikkulluunniit innarluutillit tamarmik tikilluaqquneqarnissaat assut pingaaruteqartoq Johanne isumaqarpoq. Kikkulluunniit innarluutilinnguit taamanna tikilluaqquneqartussaagami. Imaanngilaq immikkoortitsissallugit inoqatitsinni. Assut nuannerpoq taamanna ittorput iliorsimammat nuannarivara. Qujanarujussuaq. Qujanarujussuaq. Aalipartimut apeqqutigiumasakka tusaasinnaanngimmat allattariaqarpagut. Paaserusuppara sulilluni qanoq igineraa, suleqatinilu qanoq iginerai. Siullermik takorlooruk imaluunniit tusaqqooruk tusaasaqarani qanoq innersoq. Suu, maani sulilluni nuannaaqaara, tusillaaraluartuusut tamaat, sullattarpakka. Suleqatitit nuannaraagit aamma? Suleqatigivarit. Suleqatitit, suleqatitit nuannaraagit? Suleqatigiit nutaat. Suleqatigut tamatta, sulisut tamaasa. Sulisut tamaasa. Nuannaraagit? Suu, sulisut tamaasa nuannaaqaakka ilaa. Inngilaq aamma oqaasassaraat qilarinnartoq. Qujanaq. Aaliparti kommunimit sulisinneqartuusup sulinini aamma Peter Frederik Olsenimit sulisinneqarnini nuannarigaa malunnarluinnarpoq. Qaqortumi utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi najugallit assassukkaminnik akiginiammata suliaminnik aamma akiginiaqataapput. Uanga meeraallunga poorskip pingaartarivara, tassami ilaa meeraanitsinni poorskip naalagiarnerlu akkaarterneqartaqigami. Taava aamma assassortarsimannguatsiarput poorskerpaluttunik. Maanga nuukkatta aatsaat meeqqerivimmi aamma suligallarama assassortarpugut poorskimut. Maanga nuukkama utoqqarmiunut assassornerusalerpunga, atortussagut tigusaratsigu taakanngaanniit. Taava assassukkat tunniuttarlugit. Suuteqarpisi? Inequnakuluunniit poorskimi pinnersaatissaminnik pisarpoq. Poorskertarneq qanoq pingaartitsigiviuk? Uanga pingaartitaqarpoq, meeraanitsinniilli pingaarteqarput. Utoqqartatsinni iliktoqqusarinikuugatsigit pingaartittartugut, taava utoqqartagut oqartarput angajoqqaagut. Juulleraangat poorskeraangat persuarsiortaqaat oqartarput. Ja, tassa juulleeqqami taasarpaat ilaa. Naalagiartaqaagut, naalagiarnissaq tamaasa anniasiorfiit aallartikkaangata. Aallartittoq tassa. Pingasunngornerit tamaasa. Tassa siuaasatsinni ilikkagarput. Sooruna taava pingaaruteqartigiviuk poorski? Tassa pingaaruteqaqaarsimaqaaq. Una immaqa pisuuvoq. Jiisusi anniarnera toquneralu. Anniartitaanera toqutaaneralu pisuullutik. Poorskip makinnerani pingaartitakuluuvoq taanna. Eq una qaanikusuussaaq. Qaanikusuussaaq. Nui, aamma. Aamma. Naasuarpa. Det ser lækkert ud. Kaffelinne. Sungaarujuttuinnanngulerpoq utoqqaat inaat inissaa poorskileqimut. 2 kroner. 30 kroner, ja. Nå ja, 30 kroner. Anna. Ja. 35 kroner. 5 kroner. Anna, 35 kroner. 2 kroner. 6 kroner. 60 kroner. Dejligt. 5 kroner til morgen. Tassa taamatut suliaminnik akiginiallattaasarpit? Poorskileraangat juullileraangallu akiginiaasarput. Maani tassa taakkununnga akiginiaasarput. Takusinnaavara isertaqalaarsimaqaat aningaasat. Ja, isertaqalaarsimaqaat. Naatsorsunnginnakkit kisianni immaqa 1000 missaani isertissimassavarput. Taava taakkugooq soorlu utoqqaat angalanissaannik atorneqartarput? Ja, angalanissaannik atortarput. Mama. Suunuku suliarisarakkit? Assigiinngitsorpassuarnik utoqqaat suliarisarput. Uanga inunnut suliarisinnaasakka suliarisarpakka. Maani aallarteriarlunga inissinnut nukaartarpakka. Taava aliikkutassaaleqinera malillugu suliarirujoortarlugit. Aliikkutarisorsimassavatit? Aliikkutarisaqaakka tassami aliikkutassat annerpaagami taakku. Taava illit suut suliarisarakkit poorskipaluttunik suliaqaraangat? Tassa uanga poorskipaluttunik imaattukuluup sulianngilanga, aamma juullerpaluttunik sulisarpunga, sanasarpunga. Poorskipaluttunik sanakuluunngilanga, assammimmiorpunga. Taamaattumik makkuninnga assassukkanik allanik. Soorlu apersortitseqaleraangat. Taavalu juullileraangat qiterngat meeraagallarmat nuersaasittarpakka aaqqatissaanik, alersikuluussaanik, tuluujussaanik, niviarsiarartakkak kavaajaassaassanik. Anis, makku suunuku? Tassa angititat uku orpikka katersarput, taava uanga pinnersarparput. Unarakas utoqqaaluttaaleqigami innaraangami pinnguassarpaa. Sunakaaga. Unna. Poorskikkunni arfininngornerkut uinnukartissaagunga, poorskip aappaani aamma uinniitissaagunga. Sinneri naatsorsuutigaara qatanngutinniissallunga. Ilaqutserissallunga. Poorskip nalliuttorsuaq qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa pingaaruteqaqaaq uannut. Pingaaruteqartutut isigivara Jiisusip toquffia. Meeraallit nipaarsaaqqunneqartarpugut ila nipaarsaartarpugut. Pingaaruteqarsimammat. Sumi meeraagavit? Saqqamiini. Qassimi eqqaani Saqqamiini meeraaguma. Qanga maanga nuupit? 1900 apersortilaaginnarlunga maanga nuuppunga, qassimi noriarlunga maanga noriarlunga. Taava tamaaninngaanniit angalakattarpunga. Uummannaq, Sisimiut, tamakku tamaasa angalaffigaakka. Sooruna taama angalatigisimavit? Tassa aamma meeqqama atuarnera malersilaarakku panimma. Taamanikkut panigalu marluinnaagatta nuutikkuminartigigami taanna. Assigiinngitsunik pulallaqqittukuluugami. Pisiavataraaju. Poorskernalaarniassaaq. Saama. Akkilerniartigit. Mannittallit. Aa, una inequnarnera. Aamma taanna. Jee. Qiviaqarami manni aappaa. Utoqqarnut illuannaajaqarluni qanoq? Tassa ajorinngeqaara maani najugaqarnera. Siullermik Saarlamiikkama. Saarlu utoqqarmiuaniikkama. Taava tamaanga seeqqanik pilatsillunga tamaanga nuukkama. Uanga aamma tamaanga nuuniartigigakku. Qiterngakka erngittakkalu tamarmik maaniilernikuummata. Aamma nakorsaq ikiorumammanga. Imatut Saarlaminngaanniit tamaangaqattaarnanga, aallaqattaarnanga, uteqattaarnanga. Nappaateqalernikuugama seeqqanni. Tassa maani sammisassaqarluartarpusi? Tassa sammisassaqaqaanga uanga aamma assasuinnartigigama. Ugguartanngeqaanga assassornermi imminut ilinniartissimagama. Anaanaqarnanga pereersaraluarpunga. Imminut ilinniartigikkama. Uteriitigigama aamma akilliliagama uteriittuuvunga. Akilliliagama uteriittuuvunga, imatut taanna pingaarsimavoq. Suliaq aallartikkakku ilikkartinnagu ipararneq ajorakku. Taava poorskitsinni sussamaarpit? Tassa poorskitsinni eqqissisimaarusoqaanga, ilaquttakka najissagakku aamma. Nuannareqaara. Nuannaaqaanga. Taama pappilissat, aa. 500 alla. Naluara qassisaq pissaanersoq. Aamma 1000 tungaanut isertippakka.